Чӑваш театрӗн чи ҫутӑ ҫӑлтӑрӗсенчен пӗри, «Ылтӑн маска» Раҫҫей премийӗн лауреачӗ, СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрне сцена ӳнерне юратакансемпе артистӑн ҫывӑх ҫыннисем пуҫтарӑнчӗҫ. Театр ҫуртне пырса кӗрсенех Вера Кузьминична пире яланхилле хӑй кӗтсе илнӗн туйӑнчӗ. Фойере унӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан фотокурав. Экрансем ҫинче ӑна халалласа ӳкернӗ фильм пырать. 74 ҫул пысӑк сцена ҫинчен анман артист куракан умне 150 яхӑн рольпе тухнӑ. Мана ҫав шутран 60 ҫулне унпа пӗрле ӗҫлеме телей пӳрнӗ, тет пирӗн тепӗр СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Раҫҫей, тӗнче классики е чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакль, Вера Кузьмина калӑпланӑ сӑнарсем яланах самана уйрӑмлӑхне кӑтартса этемӗн шӑпи ҫинчен тарӑн шухӑша яратчӗҫ. Паянхи каҫа питӗ хумханса кӗтсе илетпӗр. Вера Кузьминична умӗнче пурин те пӗтӗм артистсен пӗрле ӗҫлекенӗсем, пурин те ун умӗнче пуҫ таяс килет. Вӑл мӗнле ҫын пулнинче, вӑл мӗнле артист пулнинче, вӑл мӗнле пысӑк интеллектуал пулнинче. Ҫавӑнпа та унсӑр кӗтсе илни паянхи каҫа пӗр енчен хурлӑхлӑ, тепӗр енчен тӗлӗнмелле пысӑк чыслӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗмӗрне сцена ҫинче ирттернӗ Вера Кузьмина миллионшар куракан чӗринче ҫутӑ шухӑш ҫуратса, кӗҫӗн ӑрусемшӗн ӑслӑ вӗрентекен пулса пире валли пысӑк еткер хӑварнине палӑртрӗ. Эпӗ Вера Кузьминична пекех хам чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланатӑп терӗ. Революци хыҫҫӑн ҫут тӗнчене килсе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тухнӑ тӗле ӳссе ҫитнӗ хӗр Мускава театр институтне вӗренме кӗни, бомбӑсем айӗнче пӗлӳ енне ӑнтӑлни хӑех тӗлӗнтермӗш. Вӑрҫӑ пуҫланчӗ те пире окоп чавма ячӗҫ. Вӑрҫӑ пырсан та вӗренме чарӑнман. Бомбӑсем ӳкеҫҫӗ, ҫурт айне подвала кӗрсе ларатпӑр та ларатпӑр кӗтсе. ГИТИСра вӗреннӗ чухне пулас артистсем патне вӑрҫӑра аманнӑ Петӗр Хусанкай килет. Икӗ чӗре пӗр-пӗрин валли ҫут тӗнчене килнине ӑнланса илет. Пурнӑҫӑмри чи телейлӗ тапхӑр тет кайран аслӑ поэтпа ҫемьеленсе пурӑннӑ вӑхӑт пирки Вера Кузьминична. Петӗр Хусанкай юратнӑ мӑшӑрне халалланӑ сӑвӑсем, ылтӑн йӗркесем. Тумлам илсессӗн эс тинӗс тавӑр халӑхна тасалтӑр, ҫӑмӑлтӑр тирпейлӗн, унта вӑл тав туса сана. Ҫӳлтен ҫӳле хыпса ҫунсан та чи ҫӳллӗ тӳпере сӳнер. Сан ҫутупа тепри хускалтӑр тата паха, тата чипер. Чӑваш ҫӗршывӗ пултаруллӑ ывӑл-хӗрӗпе ҫав тери пуян. Ӑмсанмалӑх, савӑнмалӑх, мухтанмалӑх. Вӗсен хушшинче тӗрлӗ ӗҫре ӗҫлекен ҫынсем уй-хирте ӗҫлеҫҫӗ, ытти ӑс-тӑн ӗҫӗпе, пултарулӑх ӗҫӗпе. Вера Кузьминична паллах, пултарулӑхри чи-чи ҫӳлти шайра тӑракан пирӗн халӑхӑн мухтавӗ. Чӑваш драматургӗсен хайлавӗсене уйрӑммӑн илес пулсан, иртнӗ ӗмӗрте лартнӑ Хура ҫӑкӑрти, Айтарти, Тутимӗрти, Ҫӗпӗр дивизийӗнчи, Кайка Иванари Вера Кузьмина хатӗрленӗ сӑнарсем хальчченех халӑх асӗнче. Юнлӑ туй трагедире амӑшӗн чун-чӗрине хӑватлӑ та ӗнентерӳллӗ кӑтартнӑ хыҫҫӑн ӑна ҫӗршыв ертӳҫисем СССР халӑх артисчӗ хисеплӗ ят памасӑр пултарайман. Юлашки 30 ҫула илес пулсан Вера Кузьмина Борис Чиндыков пьесипе Валерий Яковлев лартнӑ Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли тата Иван Иванов лартнӑ Хура чӗкеҫ спектакльсенче выляса театр ӳнерӗнче манӑҫми йӗр хӑварчӗ. Хура чӗкеҫ пирки каласан, эп шутлап, ҫавӑн пек текстсем пур. Унта тӳрех музыка. Эп ӑна вулап та, музыки пӗлеп, мӗнле музыка пулмалла. Ҫавӑнпа эп ӑна шутламас ӑна. Эп ҫырнӑ тесе вӑл таҫтан хӑех тӳрех килет те вӑл. Ҫавӑнпа вот ҫавӑн пек ҫынсем пуҫтарӑнсан, ман шутпа, ну, питӗ вӑйлӑ спектакль пулчӗ вӑл маншӑн. Вот халь ҫак фестивале чӗкеҫ тени те маншӑн вӑл питӗ пысӑк пулӑм пек туйӑнать. Артистсемпе режиссерсем кӑна мар, сцена хыҫӗнчи ӗҫтешӗсем те, ытти пӗлӗшӗсемпе ахаль куракансем те Вера Кузьминичнӑн ҫынлӑхне, кашни самантра чӗрене пыракан сӑмах каласа пулӑшма хатӗр пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӳркев мӗнне пӗлмен ӗҫчен хӗрарӑм ҫулӗсене пӑхмасӑр пуйӑспа та автобуспа гастроле, инҫетри тӗлпулусене, фестивале тухса ҫӳретчӗ. Мӗне темрен те ытла юрататӑр тесе ыйтсан, кӗскен йӗлтӗре, мунчана, вӑрмана тетчӗ. Эпӗ Чӑваш академи драма театрӗнче 1978 ҫулта Вера Кузьминичнӑпа 40 ҫул пӗрле ӗҫленӗ. Вера Кузьминична, чӑн та вӑл ун пек артисткӑн те пирӗн хам ӗмӗрте эп астӑвасса ӗнтӗ ун пекки ҫуккӑ. Эпир яланах пӗрле кӑмпана ҫӳренӗ, клюквӑна ҫӳренӗ. Он кӗнеке тухрӗ. Кӗнеке ҫинче вӑл мана ҫырса панӑ. Чунтан, чӗререн савна юратса Таисия кӑмпа карчӑккине. Кунӗпе калама пулать ун ҫинчен. Пӗрремӗш эп ҫиччӗре кӑна, вӑл 47-мӗш ҫул. Пирӗн яла спектакльпе пычӗҫ. Виҫӗ туйччӗ пулмалла спектаклӗ. Ах, мӗнле капӑр, мӗнле хитре эпӗр вӑрҫӑ ачисем, вӑрҫӑ пӗтнӗ кӑна, театр курман, праҫник уявсем курман, ӑсем пире уяв туса пачӗҫ, чӑтмалла мар паянхи кун та куҫ умӗнче ҫавӑ. Вера Кузьмина ячӗ ҫӗршыври наци театрӗсене пӗрлештерет. Асӑну каҫӗ те Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен туслӑх ташшипе вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Дмитрий Макаров.